Ech kache jo immens gären indesch an ee vu menge Liblingsplaten ass Saag Paneer. Dat ass e Spinat-Curry mat indeschem Kéis dran. A virun e puer Wochen, wou ech bei menger indescher Frëndin Nea invitéiert war, war ech ganz erstaunt, dass hatt de Saag mat Feta amplaz vum Paneer gemaach huet. An et war esou gutt, dass ech decidéiert hunn, dat haut fir iech ze kachen. Fir mäi Curry brauch ech gefruere Spinatblieder, Feta, Ingwerpast a ganz vill Gewürzer. Saag gëtt mat Spinat gemaach an ech huelen am léifsten ëmmer gefruerene Spinat, well ech där souwisou ëmmer am Tiefkühler hunn. An ech huele ganz Spinatblieder an déi kachen ech elo mol fir d'éischt. A wärend dee kacht, schneiden ech scho meng Ënn. A wann de Spinat bis entdeet ass, da kann ech en ofschëdden. Sou, an elo geet et ëm meng Gewürzer. An der indescher Kichen réischtert een als éischt ëmmer déi ganz Gewürzer. An ech hunn hei elo Koriandersom, Kräizkümmelkären an och Kardamom. A beim Kardamom, do huelen ech elo eng kleng Kardamomschot. An ech huelen d'Kären eraus, well d'Schot brauch ech net. An da kënnen déi ganz Gewürzer elo an eng dréche Pan kommen. A wa se bis ufänke mat gutt ze richen, da maan ech e Schnatz Botter derbäi. An da kënnt meng gehackten Ënn derbäi an ech kachen dat Ganzt fir 4 Minutten. A lo feelt nëmmen nach de Knuewelek, ech maan zwou Zéiwen derbäi. Ah, an den Ingwer kënnt och nach derbäi. A lo feelen nach déi lescht Gewürzer, an zwar Garam Masala, Kurkuma an e puer Chiliflacken. An da kënnt de Spinat derbäi. An da loossen ech dat kuerz ofkillen an da kann et an de Mixer kommen. An do ginn ech och nach ganz e bësse Ram a Waasser derbäi. Jo, meng Frëndin d'Nea hat säin ganz ganz reng gemaach, mee ech hunn et léiwer wann nach e bëssen graff Stécker dra sinn. An dat kann da lo rëm zréck a meng Pan goen. A lo feelt nëmmen nach mäi Feta an ech schneiden deen als éischt a kleng Küben. An den Ënnerscheed zum Paneer ass, dass de Feta salzeg ass an dowéinst soll een de Spinat och net ze vill salzen, well et soss ebe grad versalzt gi kéint. An da brauch ech dat nëmmen nach duerchzewiermen an dann zerwéieren ech dat Ganzt mat Basmati-Räis. Happy Cooking a schéi Vakanz heiheem!